Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ Najanḷọk in. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ Najanḷọk in. A jidiñ itaal iṃan eo itaal etto iwatto i jidiñ itoḷọk i jablikḷọk jidam ipi makkabwij lañlañ in ñe eṃ Nankọdọ, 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 Nankọdọ jotwōj. Nankọdọ, Nankọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitoḷ jijet likiej. A inene jeplik tōwaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab iutak in im katooj ādan nene, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin taṇe aṃḷe ḷapwi roro pinnin jikajekjek in, kijenwan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani raitil ie, ḷak aitil ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me ealjān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej ḷaptak wōt murmur iar itarwa kwōlo ieñ a kwōlo irōk a jepḷatak a men ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kapen liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōj ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōr lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃ in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk najeṇ ḷe kiiō wa, a kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin men ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk laḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, Alele TV program eṃōj an pād ioon mejatoto in kiiō. Naan in iọkwe ko im karuwainene ej iwōj jān program in ñan jabdewōt ro rej jitōṃanṃane program in ilo iien in. Kajjitōk ñan ami jitōṃanṃan im pād ippān program in, iuṃwin awa 1 in ej pedotok im program in enaaj kobaik kōj wōj ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin. Kiiō ilo iien in jenaaj kajjioñ bwilikṃaan program in adwōj ilo jọteen in rainin kōn juon al eo enaaj itok jān jebta eo an Naṃdik. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Naṃdik, ālikin adwōj roñjake im lo wāween ṃakūtkūt ko aer ilo al eo. Im jenaaj eṃṃakūt jān er ilo iien in im bōktok pija eo ṃoktata ilo program in eo im enaaj itok ejjañin aelōñ in Likiep wōt ilo 1999 iiō. Im pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, juon iaan kōrā ro jined wōj kar ilo aelōñ in Likiep im Mājej, ej eñṇe koba ippān ajri ro nejin jilu. Etan kōrā ṇe Liejbar Ḷōkkejaak eo im bōlen kōj wōj kadik meḷeḷe kake ak program in ej wōnṃaanḷọk wōt ñan an kōmeḷeḷeiki. Im ajri ṇe ej jutak im jibwe ej Tañida ṇe. Liin Tañida ej pād wōt ippād wōj im epād ilo TUT in rainin. Im elōñ nejin, ro nejin ej juon iaer Lijeita im Liedje im er. Aolepen baaṃle eṇ rej pād ippān Tañida rainin. Ekwe ej ro nejin lieṇe koṃij lo an Liejbar jibwe im ej juon ajri jidikdik. Ej jutak im kōjajaiki. Ledik ṇe ituan bwij maroñ im ilo aṃ reiṃaanwōj im lo ilo pija ṇe im ej jutak, etan Liborwa eo im ej rūtto tata nejin Liejbar. Im eṃōj an mej kōjepel kōjwōj jān doon rainin. Im ḷadik ṇe ej jutak ilaḷ ej tuanbwijmaroñ in Liej bar, ej lọọl in eo ebar ṃōj an mej kōjepel kōjwōj jān doon rainin. Bōtaab Librwa ejjeḷọk nejin, ak ewōr an kajriri, im kajriri eo an ej Almira Ḷañetulọk, koṃ kadik jeḷā kajjien, eo im ej pād ippād wōj im ej kōrā eo ippān Ṃōṃōtaro Ḷañetulọk. Kajriri eo an kōrā ṇe im koṃij lo ej jutak. Im lọọl in elōñ nejin, juon iaer ej Lerooj Linar, lerooj in Mejej ej pād ilo Ibae. Im Reverend Mikej kab Mijao Ḷōkkejaak, aolep ajri rein jilu ej nejin lọọl in, lọọl in Ḷōkkejaak. Ekwe, eḷaññe elōñ meḷeḷe ko koṃ kōṇaan etali ikijjien baaṃle ṇe an Liej bar, āinwōt ami reiṃaan wōj im loe, eḷaptata ñan ro nukun. Ekwe jouj im jitdaṃe armej ro eṃōj an program in kwaḷọk, ro rej mour im pād wōt ippād kiiō, Tañida, kab ro nejin, im ro nejin lọọl in, kab kajriri in an kōrā ṇe Librwa. Im eḷaññe kwōj jab, ekwe jouj im jibadektok Alele, bwe Alele en jipañ eok joñan wōt an maroñ ikijjien pija in, pija in Liej bar kab ajri rein nejin. Kar ḷeo pāleen kōrā in Liej bar, koṃij reiṃaan wōj im lo pija in ej Ḷōkkejaak. Eo im ekadik ekkā ad wōj roñjake ilo title kaṇe an jar kaṇe rej jerbal ippād eañ, bwe rej aolep itok jān kōrā ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe. Im ej bwijin. Rej pād ioon duty in, rej pād ioon Ibae im rej pād ioon Mejej rainin. Ekwe, eñṇe pija eo ṃoktata ilo program in, ak jenaaj eṃṃakūt jān pija in ṃōk. Eḷaññe elōñ aṃ kajjitōk, jibadektok Alele ak jibadekḷọk ro eṃōj kōnono kake er. Im ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok jọdikdik ñan jọdikdik ñan aer kōpeḷḷọk juon aer al ñan kōj. Jouj im lale ṃōk. Ṃokta jān ad leḷọk wōt ilo iien in im wōnṃaanḷọk ilo program in, jekōṇaan bōjrak ijin im leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol eḷap ñan jar eo ṇa etan Jọdikdik ñan Jọdikdik ilo ājmour kōn al eo raar kōpeḷḷọke ñan kōj. Im ilo iien in, ejejjet bwe jen bar juon alen pitōk pein ro jibwid im jiṃṃaad ekkar ñan program in kab jekjek eo kiiō im ej bōk jikin Turn Back the Clock. Kōn men in ilo iien in, jouj im bar pitōk waj pein jibwim im jiṃṃaam ñan aṃ roñjake juon jabōnkōnnaan eo im ekar bar itok kajjitōk kake ñan program in, eḷaññe emaroñ tipdiki joñan wōt an maroñ. Innām naan eo ekar itok kajjitōk kake eñin kūkkin mej. Naan in kūkkin mej, Ebwe an jeje ad roñjake, ak ebwe an ḷap meḷeḷein. Ekkar ñan ri-kajjitōk tok rein ñan program in, ikijjien wōt jabōn kōnnaan in eaorōk, kūkkin mej. Raar kajjitōk ta meḷeḷein naan in kūkkin mej kab emaroñ ke meḷeḷe ñan ro rej jañin lukkuun meḷeḷe kake. Program in enaaj bōk iien in kiiō im kōmeḷeḷeik jabōn kōnnaan in ebwe an aorōk. Meḷeḷein naan in kūkkin mej ej reilọk ak loe, ejjab kōn jarleplepen in aṃ reiṃaanḷọk im loe, ak āinwōt ñe kwōj addikdik lo kōn tu addikdikin mejaṃ. Juon kain lo eo ejjab poolol im ejjab lōt. Kwōjāmin maroñ kile men eo kwōj lo eo animroon ilo kūkkin mejaṃ, kōnke ijuun mejaṃ ekar jab jejjetḷọk ñan e, ak kwōj lo tu ililin kūkkin mejaṃ. Rūtto ro raar lo ke ewōr wāween erreik āindein. Im kain errerret in ewōr naan in kapilōk ikijjien, āinwōt an itok kajjitōk ko ikijjien. Āinwōt in, eḷaññe ekar wōr kajjitōk ñan eok, ñe kar baj kwe eo kwōj juon armej eo ej waje juon wāween eo eṃōj kōjerbal eok kake, kwōj aikuj kajejjet ijuun mejaṃ ñan men eo kwōj loe, bwe en eṃṃan aṃ report kake ak kōjjeḷā kake ilo iien aṃ kōjjeḷā. Jabdewōt men eo ej itok ilo kūkkin mejaṃ im kwōj lo animroon kab lo kōn tu ililin mejaṃ, ejjab juon men eo kwōmaroñ report kake bwe ejjab lukkuun ṃool. Kwaar jab lo kōn jarleplepen mejaṃ im likōplōpl in mejaṃ ekar jab lukkuun kalimjeke im lo im kile im jeḷā kake, ak kwaar lo tu ililin mejaṃ ilo an jipikpik im jab depi eo im alikkar ta eo kwaar loe im lo animroon. Kain lo rot in ej eñin rūtto ro raar likūt ilo jabōn kōnnaan in kūkkin mejed. Jabdewōt armej ro rej lo elōñ men ko bwilbwil aperoro ak jabdewōt wāween ko rej lo kōn tu ililin mejaer, naan in ej kapilōk er bwe ren jab leḷọk jabdewōt kōjjeḷā ak weeppān ko rej lo kōn tu rājet in mejaer, bwe naan in ej kapilōk wōt kōj iien otemjej bwe jen jab tōmak kūkkin mejed. Āinwōt ke ñe ewōr iien etale, naaj ḷak kajjitōk ippaṃ eo āin aṃ kar loe, ñe kwōba kwaar lo kōn kūkkin mejaṃ, ekwe jorrāān eo enaaj aṃ kōnke kwaar jab kat mejaṃ im kōjarleplep er ṇa ilo men eo kwaar waje im lale ekkar ñan naan eo, naan in jiroñ, bwe kwōn lukkuun etal kilperran ak waje jabdewōt men eo ak emmejrake im kiljake jabdewōt men eo eṃōj kōjerbal eok kake. Innām naan in juon naan eto an pād ak ej kapilōk epepen otemjej rej itok im rej ilọk bwe jen lukkuun jojok kōjparok ilo ad kalimjek jabdewōt men ko kōjerbali ak men ko kōjerbal kōj kaki remen in aorōk bwe jen maroñ report kake ilo jejjet im jiṃwe. Āinwōt in eḷaññe irooj ro aṃ ak irooj ro ad rekar baj kōjerbal eok bwe kwōn kōmejaik juon men eo emen in aorōk im men in kōttōpar ñan er, im kwaar jab kanooj jarleplepe aṃ loe ak kwō report kake ilo tu rājet in aṃ kar loe, ekwe irooj eo emaroñ kōjook eok jān bwidej ko aṃ ak ejako kijin bwilej eo aṃ nabōjin ṃweo ṃōn irooj eṇ ak remaroñ ṃan eok kōnke jerbal eo kwaar kōṃṃane ekar jab juon jerbal eaorōk. Kwaar kōjerbale kōn tu jabọjak in aṃ kalimjeke bwe kwōn kar maroñ report ilo juon report eo ejarleplep an eṃṃan. Im jān raan eo ñan rainin kab jān rainin im wōnṃaanḷọk, program in ej errā ilo jeḷā an rūtto ro ad im kapilōk kōj wōj bwe rainin ebwe an pen im eḷaññe jej kalimjeki men ko men in aorōk ak lali ekkar ñan naan in jiroñ ko, jen lukkuun loi kōn ijuun mejed kab likōplōpl in mejed, jarleplep. Ak men ko jej loi kōn kūkkin mejed renaaj men waan im jej jāmin report kaki ilo iien otemjej. Eñṇe jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk kake. Ewōr an program in tōmak bwe ri-kajjitōk tok rein enaaj bwe aer meḷeḷe im jubrueer. Ak eḷaññe ejjab jubruemi, ekwe kepaak Alele eo aṃ. Kiiō jenaaj eṃṃakūt jān jabōn kōnnaan in. Im ilo iien in jenaaj bar juon alen bōktok jar ko ṃōttad jān California ñan ad bar lo ṃakūtkūt in repojak in kōṃṃane ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin. Jouj im lale ṃōk. Kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ālikin ad wōj lo ṃakūtkūt eo jān jar eo ṃōttad ilo California im ekadik eḷap aer ettoḷọk jān kōj rainin. kōn ṃakūtkūt kein raar kaalikkari im kwaḷọki ñan kōj ilo jọteen in. Kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk jej baj emḷọk wōt er im būroṃōj kake er, a jepaktok kōj kiiō im bōkḷọk kōj ṃōk ñan lowaan meḷan eṇ an RRA, jake jebōl eo, ñan ad kajjioñ ṃōk kobaḷọk ippāer ijeṇ im lale ta kein rej eṃṃakūt kaki ijeṇ kiiō. Ilo iien in ālikin ad wōj pād ilowaan meḷan eṇ an RRA jake jebōl eo im lo ṃakūtkūt ko aer, jej leḷọk ad naan in bwilōñ im kanooj tōpḷotak er, a jenaaj eṃṃakūt jān ijin kiiō im wōnṃaanḷọk wōt ñan ad bōktok juon iaan jebta ko ebwe aer kar kakijoñjoñ ilo iiō eo jeṃḷọk kiiō. Im ilo iien in jenaaj leḷọk ñan Mister Jerry Ḷōkabōñ kab jebta eo an ñan aer kwaḷọk ṃakūtkūt in aer ilo iien in. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Jerry Ḷakbuñ kab aolep ro member in jebta eo an kōn al eo jaar roñjake, aer eṃṃakūt kake. Im ilo iien in, ālikin ad kaṃṃoolol er, jenaaj kajjioñ ṃōk kōjaḷ mejatoto in jān er, im bōktok ri bwebwenato public eo ad wōj ioon mejatoto in kiiō, Mister Arento Ḷobo, ñan an likḷọk juon an bwebwenato ñan kōj wōj ilo jota in rainin. Jenaaj ioon doon ilo jota in rainin kōn wāween an kar ba ruo leddik ketak jān et. Rej jibadekḷọk aebōj eo ilo Roñdik. Im inaaj al kōn alor eo rej ketak kake kiiō. Kididi jane jane. Kididi kwe, kididi ña, kididi jān likin eo iurroñ. Buñun ṇo dikdik ko ilik iej. Kididi pejatakijtak. Kididi pejatakijtak. Kalimbaka eo, kalimbaka eo, utan Abrelang, jipitutu. Ro ketan jukloon men eo im tulem kalimi. Kalimi, kalimi, kalimi. Rọọl ej adeditak ke etan tōkaaḷ. Kijoñ eo Abrelang ej jadikdiktak. In iten itok ñan ḷwe eo ḷwe. Rej lo wōt animro kōn tōkarro. Bwijlọk ḷwe eo im peḷḷọk. Ak kijoñ eo eḷak tōkeaktok. O ded. Aḷe ear kij ñan ke ñajin ḷwe in wōt in im tutu in dein ak ejjeḷọk armej ie ḷōṃa enaaj bōk ta. Im enaaj wōn. Ekwe tariṇae kiiō. Kiiō, eoon ear ḷọk aer ba ri jitto eṇ im ri jittak eṇ ren jino aer lale tariṇae in lale wōn eo ear kallim ḷwe eo. Eṃōj ro jekjektok kein im kein bwe tipen kenato, jekjektok tein im kein bwe tipen kenato, tūñe debḷọk lik, tūñe debḷọk iar, jekjektok kein im kein bwe tipen kenato, tūñe debḷọk lik, tūñe debḷọk iar, oran eo emej irilik im iriar wōj juon. Kab jeri jar. Ro jepel tōm ewilik bajjek im iññir ke ro ej metak ke ro jaar ṃan doon im jañ bajjek iturin kijeek in ewilik ko aer bajjek im ḷak lale. Ilo rujḷọk in raan eo juon bar ṃokta jān an kako ikkūr bar ledik ro rein rej ro bar ketak jān et. Kididi jane jane. Kididi kwe, kididi ña, kididi jān likin eo iurroñ, buñun ṇo dikdik ko ilik iej. Kididi pejatakijtak. Kididi pejatakijtak. Kalimbaka eo, kalimbaka eo, limen Abrelang. Jikitutu. Ro ketan tōm jukloon an ḷwe eo. Kallim. Kalimi, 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 tutu, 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 im ḷak jar, ri bar ḷwe eo itoa. Iruj eo tok, jiroñ, jiroñ kelok. Jiroñ ri bar im peḷ im kelem bar rọọl ñan epaak. Irooj eo ebar itok ba wūrrūr. Eo ḷōṃa ej kōbōj āt eo, jorrāānḷọk aebōj in jān etto. Enana wōt. Ke ña ibaj ioon armej ro jidik. Aḷe men eo dien ledik ro raije. Ke ta eṃṃaan ke. Ḷe enaaj ta ḷōṃa. Ri jitto ṇe ke, ri jittak ṇe ke. Bar juon alen tariṇae. Eṃōj ro ej bar. Irooj eo ba koṃ ej bar tariṇae im lale kakilen wōn eo. Eṃōj ro ej bar. Jekjektok kein im kein bwe tipen kenato, tūñe debḷọk lik, tūñe debḷọk iar. Jekjektok kein im kein bwe tipen kenato, tūñe debḷọk lik, tūñe debḷọk iar. Oran eo emej irilik im iriar wōj juon. Ro ej bar ewilik jān doon im etabuk im ke ro ej nañinmej ke ro jaar baiti doon im wekar doon im bwijlọk doon im ro ej ewilik bajjek im ḷak lale. Baj juon likao ej itōn ba ñan Abreḷañ, Abreḷañ, baj jidik je aō pepe ḷe ij jadikdiktok kake. O, enaaj pepen ta ḷe? O, bwebwetak e kiiō kwōn ṃōk lale armej rein roro ke ebwilọk kōbwij. Eṃōj an mootḷọk jimettan. Ak kiiō edik jān jimettan wōt ṇe ej atar turuṃ kiiō im naaj emmej raake eok. Etke kwōj baj men ṃōk bwe jen kōmja ṃōk? Jen ṃōk bwe kajjioñ kōmja. Kōmja im lale ta ṇe ej kọkkure ḷwe ṇe ḷweim. Bwe iba enaaj kil eo in ḷe. Eoḷe kwōjeḷā ke kil eo enaaj aikuj ñan ad lo armej in. Jen ṃōk kōmja in. Ekwe, kwōj meḷan āinwōt bwe ren kōṃṃan ekkan in bōktok kapijjāān kaṇ ad wōj kōmja buñūn in. Buñūn in ḷọk ñan kiiō jorranḷọk. Awa ṇe kwōj ba eñin ej ḷap an ṃoojlep turin ḷwe in ḷweim. Ro ej kōṃṃan tok ṃōñā im ḷak popo jakjak ro ej itōn pād iturin aebōj eo im kōjjaad. Jet raan kōnnat, jet raan bōb, jet raan ni, jet iuṃwin kimej. Rej wōj babu im jijet im lale. A ro jaar emmejḷọk, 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 emmejḷọk im ḷak nañin tōn raan. Ledik ro rej bar ketak jān eb. Ketak jān eb im al im itak. Kididi jaane, jaane. Kididi kwe, kididi ña, kididi jān likin eo iroñ buñūn ṇo dikdik ko ilikiej. Kididi, pejatak itak. Kididi, pejatak itak. Kalimbaka eo, kalimbaka eo, utan Abreḷañ, jikitutu. Aḷe, ioḷama. Al eo in ḷema ej ioḷe, ainikien eo in ḷema. Jeṃōj bar lukkuun karoñjake ṃōk lale. Kididi jaane, ioḷama. Ane, kididi kwe, kididi ña, ioḷama, ennaan etok jeṇe. Kididi jān likin eo iroñ buñūn ṇo dikdik ko ilikiej. Kididi, pejatak itak. Kididi, pejatak itak. Ioḷe ej kirōk men raṇe. Kalimbaka eo, ro kātōn kalimbaka eo. Kalimbaka eo, utan Abreḷañ, jikitutu. Reḷak kātōn kanōk jak eo, epool liṃaro ilo ok eo. Eṃōj, relimtake ok eo im bōkarḷọk erro ak ro jañ. Ii, kōtḷọk kōmro, kōmro naaj etal ijekaṇ jikin tiṃoṇ. Ata kōmij baj lale ke to jān lañ koṃro ak kōm kōtḷọk koṃ. Kōm ban kōtḷọk koṃ. Kōmij bōk wōt koṃ ñan ar bwe koṃ lukkuun to jān lañ. Ak koṃwin kōtḷọk kōmro, kōmro en baj kālọk ñan jekaṇ jikin tiṃoṇ. Liṃarere, bar ejjeḷọk ijellọkūmro. Koṃro baj make wōt deo i aelōñ jein. Eṃōj. Rebōkarḷọk erro im āt erro ṇa ilowaan ruuṃ eo, rekadiwōj kobban ṃweo iṃōn irooj eo. Kar lōjḷọk ro bwe ren ilān uṃuṃ im kōmat. Kapijje kaṇ aer wōj eṃṃōṇōṇō ke epoor ruo jiroñ eṃṃaan iṃōn. Eṃōj. Ro ej kōṃṃan ṃōñā im etal im ḷak jọteen ḷọk eo, rebōktok ṃōñā eo itōn ṃōñā in eṃṃōṇōṇō ippān liṃaro. Reḷak deḷọñ tok im ukōttok liṃaro, eḷoñḷoñ mejaer, eṃōj aerro riab mej im ḷoñ, eḷoñḷoñ mejaerro, lọñiirro im bọtiirro. Eṃōj irooj eo ba er, aḷe ta raṇe ḷōṃake lukkuun ikōn jerata, joḷọk er. Joḷọk er im jenaaj jorrāān kake er. Eṃōj rebōk liṃaro im ḷak joñbōjḷọk erro, rej ippirokḷọk tar, rebōk peid raerro im ḷak piklam ilọk. Ro ar kelọk, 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 kelọk im jokḷọk dikdikḷọk im jokḷọk iep im aenōṃṃan iep ak ij baj rọọl wōt jān turierro ke ro rej joktok iep. Im jaar jadikdiktak ñan Alele im deḷọñtok i Alele. Im kōṃṃao ippān likao eo kōmro ej kōṃṃao bajjek ije iturin pija e. Ekwe, ilip inọñ in inọñ. Kōmeram ren tok ad inọñ. Koṃṃool tata. Ilo iien in kiiō program in ej bōk iien in ilo etan jabdewōt ri alwōj kab program in make im leḷọk adwōj naan in kaṃṃoolol ñan ḷōḷḷap in ri bwebwenato in an Ṃajeḷ in adwōj, Mister Aranto Ḷobo, kōn bwebwenato eo ear likjab ke im ekabwilōñlōñ im ejjeḷọk joñan an kōppālpāl. Bōtaab ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im ḷoor program in adwōj ṃaanḷọk im ilo iien in jenaaj bar juon alen bōktok jar eo jān aelōñ kaṇ rettoḷọk ilo California eṇ ñan ad leḷọk iien in ñan aer wōnṃaanḷọk wōt ilo juon aer ikkure. Ṃokta jān ad eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt, jekōṇaan bōjrak im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jar ko ṃōttad jān California eṇ kōn ikkure eo raar kwaḷọk ñan kōj. Im ilo iien in, ejejjet kab iien bwe jen bōktok pija eo kein karuo ilo program in, im ej itok jān collection eo an Jokin Tape Room. Im pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe, ej pija in Ruo ri Pālele. Etan armej raṇe Domingo Tape Room kab Ita Tape Room, kōrā eo ippān. Kōrā ṇe ippān Domingo Tape Room, ej juon kōrā in Nauro, im Domingo Dibru im ej juon ri-Ṃajeḷ, ri-Mejej kab ri-Pousiki jemān eo im ej ṃōttan abkaj ro ilo Likiep rainin, baaṃle eo rej ṇa etan Dibru. Pija ṇe ear kōṃṃane ilo 1800 iiō ilo aelōñ in Likiep ke ear kōṃṃan pija ṇe. Pija in Domingo kab Ita Dibru ej armej rein im ewōr bwebwenato ier ikijjien likao eo nejier eo im ear jerbal ippād wōj ilo pata eo kein karuo an laḷ in, etan Robert Dibru, im ej captain eo ṃoktata ri-pālle raar aere ñan kōjerbale ilo jerakrōk iwa ko wōj reḷḷap an government eo an US ilo peḷaakin Pacific in, eḷaptata ilo Trust Territory in ad. Bwebwenato eo kōn Domingo Dibru, ḷein koṃij reiṃaan wōj im loe, ekar juon eṃṃaan eo ear kalbuuj ilo Nauro ilo iien ko an ri-Jāmne ro, ke ekar jānij government eo an Jāmne kab eo an ri-Jipaan. Ṃōttan ri-kalbuuj ro ṃoktata ri-Jipaan raar jibwe er im bōkḷọk er ñan Australia, ālikin aer pād Nukune im Nauro. Im ilo iien eo ekar pād Nauro, ke ear juon ri-kalbuuj, ear jino lo kōrā in ippān im door wōt, ak ear jab kijer im pālele ippān, kōnke raar kōṃakūt im bōkḷọk ñan Nukune, ej ṃōj ṇe rej bōkḷọk ñan Australia ñan juon kalbuuj eḷap ijeṇ. Ṃōttan jidik enaaj kar jako ḷein, koṃij reiṃaan wōj im loe. Im ej rūtto tata nejin Jose Dibru kab Likamju, juon lōḷḷap in Mājej. Ālikin an rọọl jān jikin kalbuuj eo an ilo Australia, ear kobatok ippān kōrā eo ippān ilo Nauro im pālele im bōktok ñan Ṃajeḷ in. Kōrā in ejjab juon eo ekar ruwamāejettok ñan Ṃajeḷ in, bwe jikuuḷ eo an ear ilo aelōñ in Jebọọd, jikuuḷ in Katolik eo ṃoktata ilo aelōñ in Jebọọd. Kōrā in ekar juon iaan ṃōttan kilaaj ko ṃoktata ilo jikuuḷ in. Im elōñ an classmate rej pād ilo Ṃajeḷ in rainin. Jemaroñ jeḷā ke elōñ iaer remej, ak emaroñ wōr iaer rej mour wōt ñan rainin. Kōrā ṇe Ita, ālikin an jikuuḷ im kadiwōjḷọk jān Jālooj, ear rọọl ñan Nauro kapijuknen eo an. Armej rein, ke raar itok im jokwe ilo Ṃajeḷ in, raar jokwe ilo aelōñ in Likiep, im ekar juon wōt nejierro kar Robert Dibru eo im jouj kadik meḷeḷe kake. Kiiō, ke Domingo ear itok ñan Ṃajeḷ in ālikin kalbuuj eo an, ekar juon eṃṃaan eo ear jerbal ippād wōj im ekar lōñ men ko ear kōṃṃani men in kōṃṃanḷọk jukjuk im pād kein ad. Ear jekjek elōñ wa ko, āinwōt ke ej juon kaamtō. Ekar kōṃṃan im kakōḷḷe elōñ eṃ ko wōj reḷḷap ioon Jebọọd kab ioon Likiep. Im ekar barāinwōt itoitak ñan peḷaakin Ṃajeḷ in im jerbal in kallib. Im elōñ aelōñ ear kalbwin plantation ko ie, im rej pād wōt ñan rainin eṃōj aer elle im kemour ri-aelōñ ko tok jān wōt jerbal kein an ḷeṇe koṃij reiṃaan wōj im loe. Im ḷein ejako ippād rainin bōtaab kar Robert wōt nejin im ebar wōr juon an kajriri eo koṃ ar roñjake aō ba ilo jet minit remootḷọk. Āinwōt ke eḷak kar mej Ita, ebōk kōrā eo me koṃ ar lo ilo pija eo kiiōḷọk jidik etan Liborwa, im erro ar kajriri Almira Ḷañetulọk. Innām eḷaññe elōñ meḷeḷe ko koṃ aikuji, kepaak Almira Ḷañetulọk ilo iien in, bwe eṃool elōñ meḷeḷe ko raorōk kōn ḷein kab kōrā in ippān. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān pija in ilo iien in. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon jebta eo im ekar kōṃṃan ilo ejja iiō eo ḷọk wōt, im jebta in ej jebta eo jān Aelōñ in Aelōñḷapḷap kab wāween ṃakūtkūt eo aer. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Aelōñḷapḷap. Āinwōt aer kar bōktok al eo āliktata im ej kiil program in adwōj. Im ilo iien in ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin, naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk naaj ilo jota in Juje otemjej, jino jān 8 awa ilo jota ṃaanḷọk, Alele program enaaj bar pād ioon mejatoto in im āinwōt an kar waḷọk ilo iien in kiiō. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk kijak ko an im āinwōt ad kar loi ilo program in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddoin aolepen ṃakūtkūt kein rej waḷọk ilo program in. Im kōn jipañ ko relōñ im reḷḷap, ikijjien an dāpiji im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷā kōjwōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tip in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ, ilo iaḷ in, jake jebōl eo.